How dat drop in? Yuh never do dat before, so wah yuh a try seh? Yuh nah listen to the rest of the story. Listen now what? Mi ask a question. Lord Jesus, mi cut the camera, mi cut the camera. Abby, a mi a seh. Together we belong. You are my future plan. God greatest gift to man, one in a million. Dreaming of you every night, every time I close my eyes, I'm dreaming, dreaming of you, of you. So, AC gang, unu know unu good gyal deh, and guys, as you can see by the title, mi come back with another prank pon Dirty Bwoy weh name Capo. So, guys, mi see dat something yah a go round, right? Mi hear people a seh dat idea come from Tishane and Kimba. Yes, so unu big up unu nice clean self fi dat prank, yeah. People, mi literally a dead. Good gyal a dead. Watch ya. Watch ya, good gyal have on something pon her belly, 'cause good gyal really dying, guys. But good gyal seh she haffi push out dat prank yah pon a Dirty Bwoy weh name Capo. Yeah, and it a gwaan, so mi haffi jump pon it quick and fast, though. Yeah, guys, yeah, guys, so mi a go up and set up a second camera because Capo love lock off camera. Yuh see the last time when I do the prank bout him ex, people, Capo lock off the camera, yeah, yuh know. The bwoy lock off the camera. But dat thing so unu miss out outta dat prank deh. People, mi a go up and set up a second camera, yeah. Hold on, mi a go lock the door, that's mi let him in. Make sure unu spam the comment section with Team Abby, yuh know. Run go over to we comedy channel, Abby and Capo Comedy TV. Run go over to Abby's Madness, unu good gyal a seh. Run go over to the Dirty Bwoy Capo, Capo's TV. Awesome, people. Please fi follow up on the gram down below. Guys, we want up and reach 10K followers on the gram. That's we can get the swipe up something. Yeah, guys, so run go and go follow up on the gram. Awesome. Yeah, guys, so Capo shit. Normally him shit fast, yuh know. I look at now. Pull up the bed more, that's him stay in here longer. Watch out, watch out. Yeah, guys, so mi a go get him fi stay there, that's because I talk a story. Yeah, mi nuh know how Capo a go react, yuh know. Mi nuh know how Capo a go react. 'Cause Dirty Bwoy always fantasize bout dem something deh so. So imagine one time him hear mi seh mi do it inna school, I never tell him. Nuh kill Capo go kill mi people. Nuh kill Capo go kill mi people, talk true. Guys, mi a go set up second camera, alright? Alright, stay tuned. Alright, guys. Alright, guys, the second camera. Mi a come. The second camera. Yuh still a spread up bed fi mi? Abby. But yuh haffi go inna the background now. So yuh can't do nothing deh? No, Capo, mi can't wait. 'Cause the pain a come back. Yuh gonna, but bwoy a go mek video, yo. I just tell dem can't understand yuh deh, yuh know. Yuh know mi haffi keep the content going. Keep the content going on. Yuh can't wait 3 days, but not, not, yeah, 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 man, mi can't wait so long fi post. Mi can't wait so long fi post. Oh, yuh go months without posting already. Months. Mi don't want do it again. So people like mi, mi a stay body. Anyway. What's that? Why yuh do that video? Why yuh do now? Probably madness. Story time. Mama, Capo, look old. Look old? Yeah. And they act like yuh think seh yuh old. Look old what? Move now, mama, do mi intro, please. It's not too bad, man. The lighting not so bad though, Abby. Yeah, nice though. Room look dark, but yuh look bright. Yeah, 'cause mi bright and so up, up. Yeah, girl. Yeah. Yeah, good girl. Alright, mi a do mi intro. What's up, guys? That looks awkward. Nothing no wrong. Oh. What's up, guys? Unu know unu good girl. Back at it again with more of. So guys, right now, unu good girl not feeling well, not feeling well. And good girl seh, "Jesus, she haffi do a story time fi unu." 'Cause I know unu want the content, 'cause unu a seh, "Girl, we miss you, we miss you." So mi seh, "Alright, mi just a drop a content." Guys, bear in mind, mi nuh feel good. Ask Capo, Capo talk to dem, now tell dem seh mi nuh feel good. Yuh look like yuh feel good 'cause yuh have strength. We gonna make video. Yeah, guys, good girl nuh feel good, but good girl seh she still a go do a video fi unu. So, guys, today mi a go do one story time. 'Cause yuh know good girl love tell story time, I said, don't. Good girl love to tell story time, I say. Yeah, guys, so if yuh nuh new, make sure yuh hit like button. No. If yuh nuh new, make sure yuh subscribe. Hit like. Capo, stop distract mi, man. Yuh never use. Stop distract mi. Actually, idiot, you know. Yeah, guys, so, people, mi a go tell, Jesus Christ, guys. Capo nuh know this. That's why I'm glad him in that, you know. Capo don't know this. That's why I'm glad Dirty Bwoy in here. So, guys, mi a go tell my story time. My first time when time, you know, first time that good girl do that something, yeah, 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 guys. So, a which grade mi did inna? Mi did inna. Eh? What you mean by that? Yeah, that. What does it mean? That's something that, that's, Capo, you're a big person. You nuh look up it, you must know that's something. Mi nuh want talk, mi nuh want say certain things pon YouTube. No, mi nuh know. No, mi nuh know. Mi nuh want judge you. So when you go so, what you try imply? Capo, when a girl go so, what that mean? Oh yeah, guys, a di fourth family, yuh know? No, a never fourth family. A never so old, maybe. A never so old, Capo. Oh, guys, yeah, a di second family, yuh know. And people, memba mi did have this boyfriend. This boyfriend. Mi a tell dem story bout high school, Capo, so yuh nuh supposed to have nothing fi do wid yuh. But yes, guys, mi did have this boy who mi did like, yuh know, people. Mek mi tell yuh one time, mi like di boy, mi like di boy, and mi did frighten fi boyfriend. Mi frighten fi boyfriend, people. Mi nah talk. Yes, everybody a talk bout dem have a likkle boyfriend. And mi did glad seh mi have da likkle boyfriend. Yuh know, people not even know mi did frighten fi boyfriend. So anyways, wah did keep, one barbecue did keep a him school. Yeah, one barbecue did keep a him school. And di only person when time we deh deh a eat and so, 'cause him and some friend did deh deh and we, yuh know, girlfriend, di boy dem bring dem girlfriend, so mi was a girlfriend. We did feel happy and so, yeah. Yeah, good girl, we feel happy and so. But inna di night when it come down to bout after 7 dem time deh, him grab mi hand, yuh know. And when time him grab mi hand, him bring down one back a di plate. Mi nuh know which part him bring mi, 'cause as mi seh, a di night. So anyways, him Yeah, how much him time deh? Mi nuh know, must bout 14 or so. Must okay, okay, man. Wah yuh a talk bout? Wah yuh a talk bout? Mi waan know wah yuh a talk bout. 14 or so, wah yuh a talk bout? Come on, now 14, yuh know wah yuh a talk bout. Yuh have man when yuh a 14? Yeah, but mi have man when time mi a 12. Yeah. So guys, when time di boy grab mi, so him bring mi go round a di back part a di school. I think that was di back part a di school, yuh know. And then now, mi nuh know if him think seh mi wasn't a virgin at that time. Mi nuh know why people think seh mi wasn't a virgin. Mi nuh know if mi did look so bad and so, but yuh know, him bring mi round a di back, and then a go talk bout we need fi do dat ting deh. So mi, young mi, young mi, a talk bout what kinda ting yuh a talk, what kinda ting yuh a talk? Him a seh, fi have sex and so. So mi seh, "Brighty, mi cyaan do dat. Mi waan one time mi a do dem something deh, it have to be romantic and so." So mi seh, "Alright then, since yuh nuh waan do dat, mi waan yuh suck mi penis fi mi and so." So mi seh, "Yeah, Brighty," and him seh if mi nuh do it, him a go lef mi, and mi now, likkle bit a fool-fool and so now, wah di boy lef mi. Mi don't waan get lef, yuh know, people, 'cause yuh know when yuh get lef dem time deh, yuh know, yuh feel some type a way. Mi, we nuh waan get no lef, 'cause dem time deh mi a hot gyal too, yuh know. Mi nuh waan no boy lef mi. So mi tell him seh, "Alright, alright, mi a go do it, mi a go do it." So a so come mi bend down inna bush too, yuh know, 'cause a jeans, but thankfully a jeans mi did have on, good gyal bend down inna bush, man. Wah yuh a talk bout? Where we let up, where we let up on camera? One story. So anyways, guys. But what? Just, yeah, but listen if yuh waan hear story like dem, dem a listen, dem a listen, dem a listen. Hello, hello. I nuh bout do that. Mi fi mi know, 'cause mi nuh waan interrupt yuh video every minute. Mi nuh waan cut yuh video every minute. Mi do yuh ting. Mi nuh waan involve in anything weh yuh a talk bout. But a wah yuh a talk bout? Mi a go get to it. But so, yeah, no, but yeah, but mi a go get to it. Lord Jesus, Lord Jesus, mi cyaan do mi video in peace. Mi cyaan do mi video in peace. Wah yuh a talk bout? Sucking cocky, a dat yuh a talk bout on camera? This not, mi waan understand. Come on, wah yuh a talk bout? How dat drop in? Yuh never do dat before, so wah yuh a try seh? A dat now, mi a go confess, Cap, mi a confess, 'cause true mi know yuh fantasize bout dem something. So wah yuh a confess? Wah yuh a confess pon camera and never confess to mi before dat? That's why mi glad yuh in here, that's why yuh a go hear it. No, no, Abby, yuh man, cut di crap. Just cut di fuckery. Mi nuh fuckery though. Nuh care bout no video weh yuh a mek. Mi just waan ask di big man ting. Why yuh a go talk pon camera? Yuh never talk to mi bout dis before. Yeah, no, wah yuh seh? Talk now. Jesus Christ. Hello, answer some question. No, tek out of mi nice clean face, outer than Bretty. No, yeah, no, no, Abby, no, mi a talk to yuh now. Mi nuh care, but just listen to mi a seh. How di frig yuh a go talk pon camera bout something weh yuh do weh mi never know bout, like dat? That's why mi a try confess it to both dem and yuh now. Mi nuh know bout dem. Yes, but mi nuh agree wid dis weh yuh a do right now, yuh know. But yeah, but a my channel talk about, so yuh nuh have nothing fi agree pon my channel, a my channel. So if mi waan post pon my channel, yuh cyaan stop mi from post pon my channel. Yuh a go share something wid people weh yuh never share mi before. Yuh tell mi seh yuh never do dat before, so frig yuh a tell mi bout yuh a go, yuh a story bout yuh a go, so where di fuck, where dat come from? How yuh a go talk bout dat? Yeah, but listen now. Yuh nah listen to di rest of di story. Listen now what? Mi ask a question. Lord Jesus, mi cut di camera, mi cut di camera. Abby, a mi a seh. Mi nuh want nobody look pon mi face. Talk to mi, wah yuh a seh bout something now? Alright. Yuh do dat before? Yeah, but mi a go tell di story. Yes or no? Mi nuh waan seh it and then, mi nuh waan seh it and dem nuh hear, so mi waan seh, tell, mi waan confess everything one time. Abby, tell mi from now. Yeah, so guys, when time mi go down, dem time dem mi did have on mi sister wig, yuh know, mi ever thief fi mi sister wig, so mi did have on fi a long wig and so. So when time mi go down pon mi knee and so, yuh know, people. And mi try and put ear inna mi face, that's mi nuh do it, yuh know. But him a seh, "Mi can hold up di ear, mi can hold up di ear." One time di bwoy seh dat, mi vex, mi vex, mi vex, yuh know. And yuh know seh di bwoy hold up mi ear. And then mi seh, "Mi cyaan do it, mi never yet do dem something deh before." And then mi nuh know something, di bwoy know seh good gyal love her belly, di bwoy know seh good gyal love her belly. So yuh know what di bwoy do? Put some barbecue chicken sauce pon him. Oh, oh, yeah, oh, fuck yeah, don't matter dat. Oh, fuck yeah, chat. Weh yuh talk bout? What dat? Capo, yuh cyaan interrupt mi when time I'm saying. Do not post dat, yuh know. Do not post dat. Number one. And number two, what the fuck? What a craziness yuh talk bout? Capo, mi a tell dem story when time. Nah, dat story not No, so basically, no, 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 no. Even if you know, that's not going No, the point of the video is Number two, oh, yuh feel talk bout. The point of the video is, ladies out there, young ladies, don't mek no boyfriend pressure yuh inna fi do nothing. Do not mek di bwoy dem pressure yuh fi do nothing. Mi a seh to yuh, you're not gonna go up here. Hey, mi a seh. Blood clean, mi can't even talk. You're not gonna go. People, dem nah go see this. Number one, someone don't even have to talk on the camera. Number two, what yuh try do? What if yuh talk bout this on camera? Basically, alright, mi tell yuh, most of the things that mi always a try give motivational speech and so. So mi a tell dem my story. Yuh nah fi that example. And the example dem, oh, if yuh talk bout that, I mean, never talk bout this before. Yuh never do that before. So after all dem year, like, yuh tell mi then. When I ask if yuh do that, yuh come and got excuse bout marriage and all that. And then yuh go tell mi, yuh go share on camera with people yuh never know what about. But mi, that's why yuh know, mi tell yuh too. Mi fi in here, see dem mek a video. Yuh see dem mek a video from the day, so yuh try seh. And mi a try share with dem. A lie mi a tell? Capo, mi a share two a unu. That's why mi ask yuh fi spread up the bed. That's the only time mi a talk foolishness, my girl. Mi know better than that. Mi take a walk and go sleep. Yuh hear mi tell yuh, this nah go up. Yuh hear mi tell yuh? Capo, mi hurry up and do the video before mi belly start hurt. Please, please, please. What the fuck, yeah? What this yuh post bout gravy pan? What yuh talk bout? Oh yeah, that's how mi did reach. Yuh nah reach nowhere. Nah go up, little girl. Capo, that's what mi talk now. I motivate, mi a motivate the young girls dem, yuh know, fi do not take no pressure from no boyfriend. Guys, when time mi did young, mi never really have much guidance and such boyfriend. Do not choke mi, Capo. Watch out. Move from here, sir. Get up, get up, get up. This. Yeah, guys. So when time the bwoy put, he seh, mi nuh know from long time, know seh mi love my belly, yeah. Watch out, Capo, yuh cyaan do that. Yuh seh? Yuh cyaan Stop talking foolish on camera. Capo, mi belly a hurt mi. Go and go lie down, sleep and stop post fuck on YouTube, yuh hear mi tell yuh? Don't if yuh post on YouTube, number one. Number two, yuh have nuff likkle girl a follow yuh, yuh cyaan talk. That's why mi a go motivate dem. Dem nuh waan hear dem something deh. Dem waan hear. Dem waan hear, 'cause bwoy dem love do dem something to the younger girls dem. God, mi talk, mi talk. So guys, this a basically do not take no prep, no, do not take no pressure from the dirty bwoy. Because it's like the bwoy didn't know seh mi love my belly. That's why I put the barbecue sauce on him something. And then What yuh talk about? What yuh talk about? What yuh talk about? What that? What yuh talk about? Why yuh keep on hit mi? Yeah, man, did that. See mi one, eh, my bumboclaat. Yeah, guys, so put it on the time, something, no, right? No, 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 no. Abby, big man, big man. What yuh talk about, Abby? If yuh nah, yuh nah, mi talk the story. Really? Yuh know what mi a talk about. So, guys, mi up on top before the bwoy come interrupt mi again. Dem put it on dem penis, right? And dem seh, just pretend like seh a food, a ice cream or something. So mi nuh stiff friend, yuh know. So see mi with my tongue. But through the barbecue sauce. Look a girl, what yuh talk about? I see disgusting and nasty. Yeah, well, I got her. Barbecue sauce and this. What yuh talk about, my girl? Why yuh do that? Come on, get up from yourself. Yuh cyaan put, do dem something deh, yuh know. No, mi, yuh cyaan go mek mi post mi video, 'cause nah go up any YouTube might think seh yuh come try and kill mi off. Stop do dem so. Stop do dem so. Anyway, take it one video. Stop lock off the camera. Don't, oh, yuh know, lock off. Move. Abby, please, just don't do that. It's disgraceful, Abby. Disgraceful. Do not post this. Yeah, but it's disgraceful, for Christ's sake. Do not post that. It's disgraceful, but me, that's why mi deh. Me what? As the older person, fi try and motivate the younger girls, fi tell dem, do not do that. Yuh don't have to do the example. Mi have to do it, 'cause that a whole example. But yuh lie to me after all dem year, yuh lie to mi same way. Yeah, that's why mi a Yuh lie to mi same way. Mi not, oh, mi a lie to yuh. Yuh never do that before, so how yuh do it now? Mi, 'cause a long time, so mi seh, alright then, mek mi confess to Capo and unu, 'cause mi know Capo, mi tell him seh Capo ever Yuh never seh dear Capo. Yuh never, I know mi a talk on the camera, yuh know. Guys. I a talk to, but yuh never tell mi seh yuh do that before. And then from mi a 14-year-old, like dem something. That's why mi a guide the younger ones dem. 14-year-old? Yeah, 'cause mi never, guy, mi never have much guide. I'm seh, the bwoy, through mi did ignorant so. That's why just, mi a try do this fi mek unu know seh, unu young girls know seh, do not mek no bwoy pressure unu inna nothing. Do not mek no bwoy pressure unu inna nothing. Yeah, but please, no. A most joke yuh mek, Abby. A most joke yuh mek. Mi a tell yuh. Yuh tell mi seh yuh doing something all along and yuh never tell mi that before. Capo, come on. Why yuh do it? Why yuh do it again? Much time yuh do it? One time with the bwoy. Much time yuh do it? Don't lie to mi now. One time with the bwoy. Much time yuh do it? Tell mi truth. One time with the bwoy. Cause after mi do it or so, him go talk bout wid him friend dem, and a so come mi get fi stop talk to him. Abby, that's why mi a share the story now. Abby, still a liar. Oh. You're a deep, deep liar too. Oh. I mean, oh. Mi ask yuh bout this nuff time, yuh never tell mi seh yuh do it before. Cause Capo, mi did young and so, and then mi just did shy, mi couldn't tell it. Shy? But man, join a corner and get put ice cream, whatever. I was young, that's why mi a try motivate the younger girls dem. Guys, as mi seh, do not mek no boy pressure unu fi do nothing. No matter how much unu want in love and so, don't be like me. Because no, no, you said no, it don't make sense. I don't want yuh post pon yuh channel at all. Yuh see mi? Just, yuh know, I can't by yourself. No, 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 no. Next day, no, you go do that by yourself. Yeah, mi want do it now. Mi want do it now. So guys, pull up nice clean. Yeah, believe anything a girl really go out now. So guys, when time, oh yeah, I can't forget to finish the story. You know, when time the boy put the sauce pon, you still a come up with the fuckery. Don't talk about that. No, you like it. Like ice cream and so. You like it. Why you do like that? Every time you talk, you do that. Cause I do. No, you not fi do that. Dem understand what you talk about. Alright, cause the sauce, guys. Yeah, little thing a go on so. Yes, weh yuh do that for? Dem know what you mean, Abby. Yuh have bare little pickney a watch yuh, babe, so. That's why mi a motivate dem, Capo, mi a motivate dem. No, yuh a teach dem up so good that yuh a try do. Lord Jesus, Lord Jesus. You disgusting little girl. But yuh motivate. Nobody, yuh not motivate nobody. Yourself yuh motivate, man. The liar self. Can't believe this story. See, yeah, guys. But I think yuh out a virgin, you know. So after mi do the tip and so, right, mi put it down pon down and nearer to him belly part here so. So mi a tell him seh mi can't do that, mi can't go do it, cause the trick boy a try trick mi, you know, fi mi mouth go way down here so, you know. So you know what the boy a do, him put the sauce way down here so, you know. So mi haffi get the sauce. And him never want mi go sideways so, and him never want mi go sideways so. So mi haffi go, so mi haffi go. Yuh haffi stop now. Watch out, watch out, watch out, watch out, watch out. I delete. Yo, don't fuck. Do not delete the video. Do not. Give me phone, give me phone, give me phone. What you post something for? No, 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 no. Yo, you have something to talk. No, I want to talk to you about something different now. Cause what is you post on YouTube, Abby? Capo. Come for the chair. Come for the chair. Mi nah come off the chair. Come for the chair, man. Come to two. Capo, say man, no belly. Capo, watch out, watch out, watch out. Don't you have no belly hurt me. What did you post on YouTube, Abby? You know, what you post on YouTube? You know the type of things dem post. Give me phone, please. Give which phone? Give me a talk to you. What you post on YouTube, seh? Give me, you know the type of things dem post on YouTube. Yes, but what is that though? But try my best to motivate. Mi tell dem about my experience and mi dem try tell dem seh do not fall, do not do, make the same mistake. That's not my aim. You never talk to me about this before, from I know you. Cause mi feel more comfortable I talk to the young girls dem pon my channel. You realize that Abby's man is not go pon another our channel? Cause most the young girls dem pon my channel. Before, and you see it on YouTube now, talk about it strangers. Whatever, seh, how you think mi a go feel about somebody? Mi a confess to you too, that's why you inna the room. Yeah. Yeah, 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 yeah. Give me phone, please. Give me phone, please. My girl, you're too disgusting and nasty. Yeah, but all that disgusting and nasty. Everybody have a past. Everybody have a past. But you not, so you not share your past. You never tell me that. Mi a tell you now. Mi not tell you now. Don't mi not tell you now. Don't mi not tell you now. So you actually do it already in the past. Yeah, and you never tell me. Yeah, but because I was afraid. I'm a course you never do it. I was afraid. I was afraid. I can't trust you. Oh well, mi can't trust you either. Give me phone, please. Yeah, disgusting. Yo. Yeah, yeah, give me phone. Mi disgusting. At the end of the day, I'm still gonna motivate the young girls. Nobody don't, I mean, nobody don't care about what you have to say. Dem care, dem care. Give back over. Mi nuh want your presence. Mi nuh want your presence. Alright, give me the phone. Come on, give me the phone. Watch out, watch out. Abby, just avoid me. Let me talk. So give me the phone. Where I with the phone? You say we do it when you're not in the room. Mi a go do it when you're not in the room. Yo. Maybe more you can be, yo. Give me a say, leave me alone. Mi nah give no friggin' phone either. That mi a tell you, yeah? The dog a come out. Capo 7 a come out. Mi let mi can't go off. Capo, the dog a come out. So, people will tell him seh the boy a take the camera. Go on, sir. Go, sir, go. So, guys, mi tell the dirty boy a go take the camera. He will always do it. Once mi not talk no sense the way man do it. Yeah, guys, make sure to spam the comment section with Team Abby, you know. I want some dirty boy with your Capo. I want some nasty boy with your Capo. People, mi literally a dead, but I have on the eat pad. Yeah, yeah. So when him come back in here, mother, Capo, mi want mi phone. Di bwoy tek mi phone. Nah, talk true. Piece a brightness. Come. Reality now, reality now. Di bwoy really tek mi phone, yuh know. Di bwoy really tek mi good body phone also. Talk true, people. Yeah, guys. Mi a go try and walk go round deh, 'cause mi nuh feel like him a come back in here. Mi a go try and walk go round deh. Stay tuned, guys. Stay tuned. Capo! Why yuh seh? Wait, mi belly a hurt mi, Capo. Why yuh upset mi so? Capo, I want prank. Come on down here, baby. Yo, give mi phone, please. Abby, and if a prank, yuh try prank mi, di video nah post. Yuh a idiot. If yuh share dem pon internet. 'Cause a prank. Di hell? Give mi phone, please. People, watch, give mi my son. Move my son from deh so. Yo, mi haffi leave mi alone, my girl. 'Cause mi deh think di amount a virgin dat dem think dem really a go on a teenager. Alright, give mi phone, give mi phone, give mi phone. So now yuh hear di same thing, yeah? Yeah, yuh know, otherwise, my son, this coming.